20年前的西文金曲放到现在听正合适，因为你没看错，就是摄氏45度。西班牙南部超高温，民众仿佛住在烤箱里，快要冻不了，甚至直接把头塞进冰箱降温。Demasiado complejo, la verdad. Es como que la única forma que me refresco es cuando llego a los sitios o los establecimientos a buscar el pedido es donde. 6月1号以来，西班牙全国几乎天天发布高温警报，太阳毒烤，隔壁的法国也逃不过。Il fait chaud et tout, on a besoin de se rafraîchir et tout pour éviter de s'évanouir. We don't have air conditioning. Here, our apartment is very, very hot. 首都巴黎飙到摄氏34度，少了冷气，民众只能在树荫乘凉或到喷泉洒水消暑。整个欧洲仿佛闷烧罐，哪怕是比较北边的德国，部分地区也达到36度。英国伦敦则是32度，民众一窝蜂到泳池、到海边，想尽方法对抗酷暑，画个太平洋。美国也迎来今年首波热浪。A potent and widespread heat dome is expected to send thermometers soaring. Many places are expected to see highs in the low to mid-90s. 美国部分地区甚至来到摄氏38度，而中国南方温度高，湿度也很高，闷热感加重，北方则逼近40度。这一带的高温天气属于干热暴晒型，天气是又干又晒，极端高温甚至在夜间也很难舒缓。气候变迁，地球持续加温，热浪蔓延北半球，而这个夏天才刚开始。三立新闻刘觉瑜报道。